Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya Habiballah. Assalatu wassalamu alaika ya Nabiyallah. Assalatu wassalamu alaika ya Sayyidil Mursalin wa rahmatan lil alamin. Ya alimal ghaibi wasy syahadah, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Ya Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hadirin wal hadirat, jamaah maghrib, sininna tomatoa malebbikeng, ya insyaallah pada engka manemmukki ri laleng akkamase simatana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah. To pada sukkuru simappoji tanrigangka lao ri sese rajanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena kita masih diberikan kesempatan, kesehatan, umur, namun yang terpenting adalah iman itu sendiri. Ya engkai saba nassabari gangkanna tuli engkani accanningeng ati naorekki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita senantiasa berada dalam sadar, dalam kesadaran kesejatian diri. Pabbattuanganna ada, abadan ya'bud wa rabbun yu'bad. Idi selaku ataki, mangakuki makkada ataki pole ri Puang Allah Ta'ala, dan insya Allah iyaro Puangnge yang ngakui mancaji puatta, sehingga tuli engkani accenningeng atie, ipaddibola ilalenna atitta, kita senantiasa melaksanakan perintah Allah dan berusaha untuk menghindari daripada larangan-larangan Allah. Kita beribadah, tanniana makkada makhluk yang lain, bettuanna ciptaan Allah yang kita pandang, iyarega engka saba nassabari, tannia nasaba Puang Allah Ta'ala ketika gangkanna to mebbu deceng. Itu sudah lewat. Laba manenni ero. Kenapa? Nasaba engkani yasengnge kesadaran, kesejatian diri dalam hati kita, sehingga kita berbuat de'gaga laingngi sangadinna yang kayakkattai, iyanaritu rio simatanai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah, karena satu kesyukuran, asukkurukang maraja tu idi, iya engkai wedding ipaddibola iyarega ipangngolo lao ri Puang Allah Ta'ala. Ketika kita sudah mampu untuk bersujud, baik secara lahirang makkutopa secara batin, untuk sujud mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Itu sangat luar biasa lao ri seseta, jamaah yang dimuliakan. Kenapa? Ajana pikkiriki makkada apakah salat kita, ibadah kita ini diterima oleh Allah atau ditolak oleh Allah. Ajana idi pikkiriki iyaro, atau aja idi rekengngi, lappessangngi malaika'e rekengngi, nasa engka nautus Puang Allah Ta'ala untuk menilai itu semua, untuk mencatat perbuatan baik kita itu semua. Engka malaika'na Puangnge. Cukup kita berbuat karena Allah. Jadi aja napikkiriki makkeda tarima moga je Puang iyarega natolla Puang Allah Ta'ala, tapi kesyukuran yang kita harus miliki, nasaba yulleni pasuju iye pitu lanro ale ko aleta. Iya. Mappammula kolutta, dua pala limatta, dua uttutta, dua indo ajeta. Itu laherang. Secara bateng iyanaritu nasaba engkangenna secara laherang ipasujui, mesti nasaba engkai sallai kesadaran diri, yaitu paringarrang. Nasaba engkangenna paringarratta, gangkanna engkai pasuju laheratta. Iya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tentunya ya engkai maladde yaddennuangi ri lalenna iyewe atuo-tuongetta, baik dalam kehidupan di dunia, makkotoparo okko esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu syahidu fid dunya wa syahidu fil akhirah. Tentu meloki rasakan kebahagiaan di dunia, keselamatan di dunia, terutama kebahagiaan dan keselamatan di akhir. Narekko itanai manekki, Bu, meloki ga bahagia ko lino, meloki salama ko lino, meloki salama bahagia okko akhirat, tentu ipenre maneng limai makkeda insyaallah melo manekki, dan ini sunnatullah dan ini keinginan kita semua. Tapi ini bukan hanya sekedar ucapan, ini bukan hanya sekedar tekad, ini bukan hanya sekedar niat, tapi mesti igaukeppa. Iya, igaukeppa narekko meloki papole yasengnge kebahagiaan di dunia, makkotoparo keselamatan dia. Nasaba engka tu empat keadaan manusia nanti di dunia dan di akhirat. Syahidu fid dunya wa syahidu fil akhirah. Bahagia di dunia, bahagia di akhirat. Engka syahidu fid dunya wa syaqiyu fil akhirah. Engka nasedding alena bahagia ko lino naseng alena, tapi ternyata miskin di akhirat, tersiksa di akhirat. Naudzubillah. Engka to syaqiyu fid dunya wa syaqiyu fil akhirah, manrasa-rasai okko lino, liwe'pi anrasa-rasanna ko esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Naudzubillah, summa naudzubillah min zalik. Kemudian ada yang keempat, iyanaritu manrasa-rasai okko lino, tapi bahagia di akhir. Syaqiyu fid dunya wa syahidu fil akhirah. Ya. Wedding jaji kasi atuo-tuongenna, akkatongenna. Ya. Pas-pasan, serba pas-pasan. Tapi bukan nasaba tannia iyaro nassabari makkada aluasangenna gangkanna nalloi massompa ri Puangnge. Tannia nassabari aluasangenna gangkanna nallupai makkada engka Puakku. Tannia nassabari aluasangenna gangkanna nallupai takabbere'e. Maka orang yang seperti ini mungkin, ya, wedding jaji de'na narasakangngi tallae anyamang-nyamang lunra'na lino, tapi insya Allah dia karena istiqomah yang dia miliki, gangkanna dia akan diberikan kebahagiaan di akhirat nanti. Di kega tapitte, Ibu? Kega na tapitte kira-kira? Ibu, tanaiki, kega tapitte pole ko eppa ennangero? Tentu iyaro bahagia di dunia dan selamat di akhirat. Iya, dan ini adalah sunnatullah. Ya. Dan tentu ini kita inginkan semuanya. Tapi mesti perlu ada ikhtiar. Engka usaha, ada bukti yang nyata untuk mencapai apa yang kita niatkan, apa yang kita inginkan, yaitu bahagia di dunia dan tentunya insya Allah selamat di akhirat. Nah, jamaah yang dimuliakan, sini tomatoa lebbiku. Jadi tentu ketika kita menginginkan kebahagiaan di dunia dan keselamatan di akhir, apa jalan yang harus kita lalui? Engka palalenna yakkatenni, engka palalenna yola. Iya. Nah, biasa upaletturekki ko yolo allebiratta maneng makkada, gettenni bacci'e, naseng tomatoatta riyolo, gettenni bacci'e, namalempu ase tanangnge, narekko malempuni ase tanangnge, tettoni mappada alipue, narekko tettoni mappada alipue, settongenni lino lettu akhirat. Bahasana tomatoa luar biasa. Artinya apa? Ketika kita sudah menemukan yang namanya kebenaran, mari kita istiqomah di dalamnya. Yakkatenni messai iyaro yasengnge deceng, yakkatenni messai iyaro yasengnge kebenaran. Apapun yang terjadi, kita harus pegang itu. Iya. Nah, lalu kita tegakkan dalam kehidupan kita ini, maka insya Allah, Allah akan memberikan kebahagiaan, baik itu kebahagiaan di dunia maupun keselamatan di akhirat. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jadi, salah satu caranya untuk lolong yaseng kebahagiaan dunia akhir, mesti kita menjadi hamba yang taat. Artinya, untuk mesti kita menjadi hamba yang taat kepada Allah. De'gaga lalenna de' naiturusi Puangnge. Ya, de'gaga lalenna. Nah, kita kembali mengkaji beberapa pengajian kita yang lalu. Uparingerrangiki pengang makkeda, kita hidup di dunia ini bukan hanya sekedar ucapan atau firman Allah, "Kun fayakun, jadi maka jadilah." Tania iyaro makkeda, makkedana Puang makkeda jaji, tappa jajini. Kenapa? Karena ada proses yang kita lalui. Engka prosesna. Dalam Al-Quran dikatakan bahwa kita akan yang diberikan amanah, ditawarkan kepada gunung, ditawarkan kepada binatang, tapi de'gaga melo tarimai. Iya, de'gaga melo tarimai. Idimi rupa tauwe tarimai iya amai mancaji khalifatullah fil ardi, mancaji khalifah, wakkeleki pole ri Puang Allah Ta'ala okko lino. Jadi ko wakkeleki mesti engka tanggung jawabta melo ipapole, ada amanah yang kita pegang. Iyantu nassabari, iyatu bulu'e, aga napassurekki ulaweng, engkana napake makkunraiye. Iya. Nasaba magi majancinna memang to makkeda, ketika ada yang menjadi khalifah, maka kami tunduk kepada mereka. Iya. Iyatu nappai olokolo'e makai loppo. Tunru maneng, engka buajae makasekkang, ada serigala, ada singka manengngi. Tunru engka to buat dipatunrui, karena memang jancinna makkeda tunruka. Nasaba iyaro tunruka ko tau, kenapa? Nasaba iyaro tau tarimai amanahna Puang Allah Ta'ala. Tapi saat satu ketika nantinya, ketika mereka melupakan amanah yang Allah berikan, narekko yallupaini jancitta ko yolona Puang Allah Ta'ala, maka gunung ini akan merubah menjadi musuh yang nyata bagi kita. Taniana ulawa napassuraki, dia akan meletus gangkanna lahar yang panas yang dia akan keluarkan. Makkotoparo olokoloe. Iya. Mancaji siabbuni calo-calowoi, makkinda matoi. Kenapa? Karena wedding jaji engka atassalatta okkoro. Dalam riwayat dikatakan, iyaro ontae lari, lari ontae. Iya. Lari ko punnana, engka punnana melo mali, oh, de tuli lari, magi na lari. Ternyata dalam riwayat dikatakan, iya nassabari na lari iyaro ontae, nasaba mitaui nakanna paccalla, nasaba iye punna ontae, de nangka massempajang issa. Auzubillah. Iya, bahayana. Nah. Jadi salah satu amanah yang kita pegang adalah taat kepada Allah dengan segala perintahnya. Jamaah yang dimuliakan, kita kembali kepada prosesnya. Ya, biasa upaletturengngi riolo allebiratta maneng. Ketika dalam Al-Quran difirmankan, "Alastu birabbikum?" Qalu, "Bala syahidna." Nah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Apakah engkau mengakui bahwa saya ini adalah Tuhanmu?" Qalu, "Bala syahidna." Yang ngaku ini makkeda, "Iyaro idi puakku, Puang." Ketika kita mengaku bahwa kita ini adalah hamba Allah, yang ngaku ini Puang Allah Ta'ala puatta, biasa tu iyareni agasanna edda makkunraiye. Iyareni edda makkunraiye. Moko makkeda tauwe aja jolo, aja biasa aja jolo ko meloni massu. Degaga tahanganna. Makkeda aja biasa, aja biasa makkeda aja jolo ko melo, engka mettoni, engka mettoni addang iyarengngi makkunrai jangka. Dina wedding tahan-tahan iyaro. Massumi mattoni mo kenro monro. Iye. Tapi jago makkunrai makkukue wita, jago sesa. Iye. Meloi noperasi. Artinya biasa satu minggu sebelum prediksina dottoro'e makkeda, weddinni manu, weddinni mimmana, tapi satu minggu sebelumnya wedding operasi magai 17 Agustus okkoro tanggala'na naeloreng. Masya Allah, jago metto ni tadi, jago ni makkukue. Ya, alhamdulillah. Nah, inilah perkembangan namanya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya, oleh karena itu sering kita sampaikan makkeda iyaro pacceramai anakta mabbicara, okko yolo allebiratta maneng. Engkai mabbicara, idi maringkalinga, idi mattuling, berarti puraki majjanci ko yolona Puangnge. Gangkanna napitanni tajanna lino, nasaba de'na mungkin irita tajanna lino narekko de'na siajjanciang siba Puangnge. Tidak mungkin. Iyantu nassabari biasa paletturangngi makkeda, ada anak yang mati dalam kandungan, ada juga anak yang mati setelah dilahirkan. De'na balle ga'na mate. Kenapa? Dia mengaku bahwa Allah Tuhannya, namun amanah dia tidak mampu untuk memikulnya. Berarti idi manengngi, yulle maneng tu katenni, yulle maneng laksanakangngi parentana Puangnge. Masya Allah. Seperti itu jamaah yang dimuliakan. Berarti idi manengngi, termasuk anakta mabbicara maccarama, amanah. Melo itunaikan. Nah, kita kembali ke syariatna jolo. Ya. Syariatna jolo, sunnana Nabitta jolo, ipallalang, pallalang jolo. Jadi, iyako, iyatu anak-anak, anak biccu e, purani mimmana okko rumah sakit e, iyatu nappai makkeda Nabitta diazani di sebelah kanan dan diikamat di sebelah kiri. Aga manfaatna iyaro? Supaya terhindar dari pengaruh iblis dan pengaruh jin-jin kafir. Iyanatu nassabari, iyaro idi de nawedding ada-ada lino bunga nangkalinga makkeda, "La pada Sri Depi appoku." Sri Depi, issemmoga yasengnge Sri Depi, India iro. Iyaro yasengnge Sri Depi, tabe taddampangka, iya tanni bicara pero iya. Iya ko napenre wajunna pite posi'na, iya ko napanoi wajunna pite, aga si, manengka Sri Depi melo le pappada-padaeng kasi appota. Allahu Akbar. Iya. Itu napa isunnahkan supaya ipaccingi jolo, ipaccingi maneng jolo ero dacare aga saudarana. Lalu kemudian, apa, ibersihkan ero gaga ero. Di samping kita itu berzikir, massikkiri ni bidangnge, massikkiri to pimmanae, massikkiri ni indo'na, supaya ada-ada nangkalinga iyaro nana ero ada-ada Allah, iyarega ada-ada anu makanja makanna nangkalinga. Itu sunnahnya. Iya. Kemudian yang kedua, ipanrengngi karoma, tapi nasaba misalnya makurang karoma, apa polepi Mekka, polepi malai haji atau polepi umrah, mo golla callami. Iya, mo golla callami taro ko anunna. Ipacceppa-ceppai supaya aga iniakangngi mammagi-magi na mappada gollai cenninna bicaranna. Itu sennu-sennungeng maneng sennero. Matu pejelaskaki maka itu Nabitta napoji mato massennu-sennungengngi. Nah, itu sunnah Rasulullah. Iya. Lalu kemudian jamaah yang dimuliakan oleh Allah, iya ko ipalisuni sunnana Nabitta, ipaleppangngi jolo ko masiji'e, iyaro kaminang macawe okko bolata. Nappa seddena ambo'na massempajang sunnani ambo'na. Kira-kira iyaro idi ipatterruga ko bolata atau ipaleppangngi jolo ko masiji'e ero appota ana'ta ro? Ipatterru lo bolae, nappa 40 esso, nappa 40 wenninna de nawedding no. Terus to? Ini gaga je. Yang penting ilaksanakannya sunnah Makkah. Iya tu nappai ko Makkah Madinah. Ya ko massempajaki Allahu Akbar, bora-bora mana nae. Degaga mangappareng. Gitu kira. Bora-bora mana anak denni e. Natungka napalenna. Natungka metto napalenna okoro. Seddena massempajang tauwe. Dena gaga to mampareng. Kenapa? Karena itu, supaya mabiasa iyaro nanaero tuli mangkalinga kalimat-kalimat kebaikan, kalimat-kalimat bikhair, kalimat-kalimat Allah dan lain sebagainya. Nasaba aga hikmana iyaro narekko ipaleppangngi anak-anakta okko masiji'e, nappa iyana lo bolata, hikmana, namo pekko tanrena pangka jabatanna, namo pekko asogiranna tallangga-langgana, narekko mabbanni to ko masiji'e, mesti iyaro atinna de'na tennang narekko de'na lo ko masiji'e, nasaba okko mettoi masiji'e ipabungareng. Iya. Seperti itu sebenarnya hikmah-hikmah yang terkandung di dalamnya. Iya. Jadi kan iya ko idi appota na tapakkoro matu, Pak, iya ko idi 50 taung macoani, de'na to mana appota na bawa pakkoro matu ro. Aja ni patterru ko bolae. Iya, paleppangngi jolo ko masiji'e. Nah, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba makkuro iyantu nasaba di maroa itu. Ye, tuli mangillau doaki, Puang. Tawarengngi barakka masiji'e pada toa barakkana Masjid Haram. Puang, tawarengngi pataparuasi ye masijitta pada toa Masjid Haram. Puang, bapa barakke masiji pada toa barakkana Madinah. Tabarakke masiji pataparuasi masiji pada toa masijina Madinah, Puang. Tuli millau doakki makkoro. Tapi bagaimana caranya? Nasaba iyaro anana tu lalo bawang. Lalo bawang mi ko, ilaloi bawang mi masiji, patterru anak dua anana e lokko bolata. Jadi pekko carana melo. Iye, langsung ijama iyaro anu apa lolongatta, nasaba iyaro sunnah Nabitta, iye, dena ilaksanakan. Seharusnya ipaleppang iyaro anak denni jolo lalenna masiji e. Iyanaro mati tuli, mangun, iyanaro mati ko maloppo ni, engkani isa'na masiji e, tu nappai masussani, makkukkue maloppo masiji e, makanja masiji e, makuranni jamaahna. Iye. Iye, ko parellu, iye, Pak Haji, talliangngi golla-golla. Iye, talliang memang ni golla-golla dua toples itu anak-anak bagian ko pura sempajang. Iya, ambo natarengngi, talliangngi kopi, pariaga senna, pinungangngi kopi siwa marajing maneng tau lao massempajang ko masiji. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, inilah semua hikmah-hikmah. Lalu kemudian, biasa tu engka anak-anakta tuli terri tengnga benni, tuli pada ko messi nyawana irita. Nah, ada orang yang menggunakan tomatoatta riolo engka bessi, engka to camming. Itu tidak ada, itu gak masalah ero. Iya. Cuma engka pappaguranna to ripanritata, iyetu sitonganna tu cicca e kommoni, ka biasaki makkeda mappattoangi cicca e, biasaki to? Iya, kira-kira kenroki mala pendapat ero. Aganna mappattoang kira-kira. Nah, iya. Oh, ternyata iyaro ko mappattonganna battuanna iyaro ko engka, iyantu nappai ko to melo mabbicara masalah rahasia. Atau meloki mabbicara masalah anu tu, mabbicara agama, anu rahasia, mattausuki jolo, nappa bismillah, nappaki mabbicara. Nasaba iyatu sitonganna cicca'i moni, engka jing monroi nangkalinga maneng, natuli maneng iyatu tabicara gangkanna alena lele, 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 tamai, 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 makan, ya anu manu ko, manu, manu, pura ko melli ulawanna anu, ai, degaga. Ah, itu nappai makkedaki mappattongangngi. Nasaba engka metto monro iyaro. Ah, itu nappai ko nabitta sunnah keno syariatna, iya ko itette iyaro ciccae engka pallolongatta appalanna. Tapi iya ko moni ciccae, iyantu nappai makkeda mabbampaki, mabbampaki pattikkittai. Nah, itu nappai pagguruki. Jadi semua ini semuanya ada dasarnya. Engka maneng dasarna. Iya. Sininna tomatoakku yang dimuliakan oleh Allah. Nah, aga pale melo narekko engka wijatta atau ada anak kita yang sering menangis tengah malam, bora je, bora kasi. Ah, pappagguruanna to ripanritata, bacangngi jolo surah Al-Fatihah Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nappa ibacang Al-Fatihah Umar ibnu Khattab, nappa iye pajjallota tapattamai ko timutta. Nappa iyako anak-anak mappammula okko linrona yoki makkada Umar. Nah, lettu okko posi'na, mappammula okko linrona lettu ko aro, lettu ko posi'na Umar bin Khattab. Masalahna yulle mo isseng moga oki ara'na. Ye. Tapahang di? Nah, itari pajjallota okko lalenna timutta, nappa yoki makkada Umar bin Khattab. Insya Allah, mabbarakka, pabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Nasaba iya metto tu setangnge iblis. Iya tu setangnge nomo asanna Umar mitau to, natauri metto. Iya po pacceramae, ai, iya ko siduppai naleppui. Jadi aja nasanna paccerama, asanna Umar bin Khattab, yoki ko watakkalena anakta, tapakkoli-koli moi, insya Allah pabbarakkai Puang Allah Ta'ala, gangkanna ipabelai pole ko pengarunna setangnge yarega iblis. Iya. Nah. Iya ko de nai, teka tita mo tu akkurangi makkada Umar, pekko agasanna, pekko ori okina iyaro. Iya. Pekko we. Ah, sepen. Iya tosi ko idi tau macoaena, ballegaena, tuli malasa-malasa, tuli matau-matau. Tuli matau-matau. Ah, yang pertama narekko meloki dio, atittami tu mabbaca, tidak kita lepaskan karena ini adalah ayat. Tidak boleh kita lepaskan di WC atau kita dah baca dalam hati. Ibaca inna atainakal kautsar. Fasalli li rabbika, ai bolo ni. Iya ko taggessani wae okko sebelah tetta nappa makkada wanhar. Makkoro ketellu, okko lutta nappa sebelah pir. Lalu kemudian, nah, ko meloni matinro, iya tu naro Umar nang itaro jaritta ko yetimutta, ibacangi Al-Fatihah Nabitta, lo barakka'na, lalu kemudian dibacakan Al-Fatihah kepada Umar, lalu iyo itaro jaritta pajjalota ko timutta, nappa okko tosi positta mappammula lo yase. Umar bin Khattab. Insya Allah. Tapakkoli. Iya. Nah, seperti itu. Paham, Ibu, di? Nah, jadi idi nassanroi aleta. Idi nassanroi aleta. Aja nakasi talele-lele. Idi nassanroi aleta. Insya Allah. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Nah, jadi salah satu cara kita bagaimana kita ini bisa mendapatkan kebahagiaan di dunia dan keselamatan di akhirat, mesti kita taat kepada Allah. Iyatu nassabari, engka nangka wettu iyaro iblisi'e, iyako bicaratta makkada yopname. Okko UGD. Ko bicaratta, okko UGD. Gangkanna lo manengngi anggotana cellengi makkada, "Iblis magai ko itu magaki na anu le impuski." Makkada de, kasanna iyaro iya petturennu nak, magi ta petturennu, magi petturennu, petturennu nak nasapura ka mangillau ri Puang Allah Ta'ala makkada, "Eh Puang, palamperi umurukku, panjangkan umur saya sampai hari kiamat," natarima Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Aga akkattamu, aga melori, apa yang kau inginkan sehingga kau menginginkan yang namanya umur yang panjang?" Makkeda Iblis, "Saya akan mempengaruhi anak cucu Adam supaya saya bersama-sama dalam neraka." Jadi supaya aga? Supaya iyaro idi anappona Adam sibawaki naseng okko lalenna api naraka Puang Allah. Tapi ternyata nappanna liwa alasanna. Nappanna liwa alasanna Iblis e. Cubanna de'na itarima pole Puang Allah Ta'ala perlolonganna, makkada palamperi umuruku Puang, namateni ro wettue. Demi namate nasaba pura itarima perlolonganna, makkada ipalamperi umuru'na, onro aga senna, onro lasana, malasa ladde'i. Ketika ditanya, "Kenapa engkau seperti itu, Iblis?" Makkada Iblis e, "Saya sudah putus asa." Nasaba de'na najaji pattama maneng anappona Adam naraka. Kenapa? Karena ada satu surah yang Allah turunkan melalui Jibril lao ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini penghalang. Iyena passabareng. Na lalenna tama suruga, narekko engka moi tuli nabaca naseng iyewe tama suruga. Iblis ya. Aga iyaro, jamaah yang dimuliakan? Itu tadi surah Al-Fatihah. Iyantu nappai surah Al-Fatihah pakkoli-koli Allah sempajang. Makkada nigi-nigi to baca surah Al-Fatihah, insya Allah tabbukkai pintunna suruga. Iya. Ini luar biasanya surah Al-Fatihah. Nappai tu mancaji Al-Fatihah, ba mancaji kewajiban, tu wajib ba ibaca ba ku lalenna sempajangnge. Ipakkoli-koli lalenna sempajangnge supaya pabbarakka iyaro surah Al-Fatihah, gangkanna insya Allah engka lalenna to tama suruga, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nah, boleh juga kita amalkan. Wedding to diamalkan misalnya apakah lima kali atau berapa kali setelah kita salat. Iamalkangngi wekka 5 mua, aja mona wekka 21 ko de'na ko sibukki. Yang penting ganjil. Eko puraki massempajang, maka luangkanlah waktu kita untuk membaca surah Al-Fatihah. Lalu kemudian kita tiupkan di telapak tangan kita, nappa yassapuang atau kalewe. Luar biasa, wekka siagaki massempajang wajib lima kali, berarti wekka siaga ya surah Al-Fatihah temma. Iya. Jadi pakkuling-kuling iyaro, ipakkuling-kuling. Mammagi-magi, na iyanatu matu surah Al-Fatihah e, insya Allah wedding toi mancaji warekkada ketika kita nanti mau meninggal dunia, tuli engka toi mompo itu surah Al-Fatihah e. Iya, seperti itu jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nah, lalu kemudian seterusnya, narekko melo si mabbicara masalah hikmah, hikmahna si. Engka ilalenna surah Al-Fatihah e, pitu hurupu, hurupu hijaiyah, engka iyaro hurupu hijaiyah engka 29, makkada 29, engka to makkada 24. Jadi engka hurupu hijaiyah de'na ipake okko Al-Fatihah e. Iya. Ndak usah, artinya de' lo upaletturakki makkada tacciddi-ciddi hikmana, secara umum saja. Iya, secara umum nah. Nah. Jadi tasappa iyaro pitu hurupu de'na ipake ku lalenna surah Al-Fatihah e. Tasappai nappa tauki. Iya. Nappa tauki tapadecengiwi onrongenna, nappa tataro okko otota. Iya. Tailloi barakka pole ri Puang Allah Ta'ala, sarekkoammengngi najagai Puang Allah Ta'ala iyaro otoe. Tauki nappa tabukku makanja-kanja madeceng-deceng nappa tataro ko bolata. Sarekkoammengngi taillau ri Puang Allah Ta'ala, maka e Puang tajagai kasi iye bolae pole ko sininna abalae, anu makkasolang-solangnge. Makkotoro misalnya usahata engka pabarre'ta dan lain sebagainya. Pataro padecengi iyaro. Pakanjaki oki'na, nappa ibaca Al-Fatihah, nappa illau ri Puang Allah Ta'ala makkada, "E Puang, tawarengnga kasi barakka sarekkoammengngi tajagai kasi iye agagai tarengnga Puang." Tannia iyaro onnangnge pitu e passalamaki, iyantu na biasa masalah pattau e. Tannia iyaro pitu makkada la, gara-gara iyaro naseng pitu hurupu la salamaka. Ai, masolaki tu. Masolangi akidae. Bukan gara-gara itu, tapi passabareng. Magi nangka passabareng, nasaba Nabitta lagi napoji massennung-sennungeng. Perlu ini kita jelaskan supaya tidak ada yang salah dalam memahami hal itu. Iyaro Nabitta engka nangka makkutana, makkada niga asatta? Makkada bahasa Ogi'na iyaro asanna makkada marakko. Oh. Oi, marakko berarti ai aja na pale na iko perre naseng, aga senna sunna bembe. Itanai siro siddi makkada niga asatta, makkadai Subair. Yasengnge Subair subur, nappa nolli Nabitta. Maka iko na pale lo mala wena susuna bembe. Itu berarti itu semua sennu-sennu asenna. Ada doa yang bukan hanya kita ucapkan, doa yang kita ucapkan juga doa namanya, tapi ada juga doa dalam bentuk yang lain. Ya, perlu dipahami. Ini asa sennu-sennungeng, ini asa sennu-sennungeng. Iya. Tapi mesti padecengi pahangangnge okkoro, aja agama, jangan sampai okko kiro mala dasar, mala acco gangkanna kita masuk dalam kategori syirik, nasaba okkoniro maddannuang. Tania. Ya, seperti itu. Nah, kemudian seterusnya, biasa tu engka Nabitta engka tu natanai makkaniga asatta. Jadi iya tu asanna engka asanna tauwe makkada, barro battuanna mapella iyaro asanna ro. Asanna iyaro, aga asanna iyaro kampongnge, makkada tattua, aga asanna mapella tu asanna iyaro kampongnge, gangka aga nasa Nabitta, makkada engka nangka na matu tattuni iyaro kampongnge ro. Nite gare. Itulah pentingnya yang namanya nama. Itu makkada tauwe, makkada tauwe apa arti sebuah nama? Weh, engka ladde battuanna, battuanna nama itu adalah doa. Jadi aja, iya ko makanjani asatta ibu, makanjani asatta pak, aja sinanorobai tauwe makkada prank. Ih. Iya, ambo'na la prank. Allahu Akbar. Makanjani battuanna asatta. Karena nama itu adalah doa, jadi aja si tasappa iyaro asengnge. Degaga battuanna, battuanna makallai battuanna. Nah, ini masa modern ji makkukku ji makkero. Ya, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu siaga jena tama wettu iro? Ya, depa. 16. Ya. Nah, insya Allah pada akhir nanti ada amalan yang kita bagaimana supaya bisa mengamalkan ini. Karena ini pala jamaah wallupai si mati iyaro amalan iro. Iya. Ada amalan yang diberikan oleh guru-guru kita. Mudah-mudahan kita senantiasa mengamalkan ini. Iya. Nasaba nigi-nigi to mamalkan iyewe purana massempajang, maka insya Allah de napakappe agasanna, dia tidak dimiskinkan oleh Allah. Battuanna tuli napasukku-sukkui, napaganna-ganna Puang Allah Ta'ala iyaro pappidalletta. Nasaba iye na yakkattai, iye na yakkattai makkada pekko carana nawedding bahagia ko lino, bahagia toki ko akhirat. Termasuk kebahagiaan itu narekko napabbarakke Puang Allah Ta'ala waramparatta. Seperti itu. Jadi tidak dipakirkan nasang lalanna ganre gurutta ero. Tidak dipakirkan ketika dia senantiasa selalu membacanya ini setelah sholat, ko puraki massompai tuli diamalkan iye, maka insya Allah, iye, massolo i pappidalletta. Nah, lalu kemudian apa manfaat yang kedua? Manfaat yang kedua, tabbukkai pintunna suruga. Masya Allah. Kemudian manfaat yang ketiga, tattutui pintunna neraka. Nah, yang ketiga, iya, nah, iya. Kan kita mau menginginkan kebahagiaan di dunia dan keselamatan di akhirat. Jadi, kebahagiaan di dunia dan keselamatan di akhirat, de gaga yakkattai sangadinna riona Puang Allah Ta'ala. Ya, iya ko mabbicara hakikiki, aja na iyaro neraka taitauri, aja na iyaro suruga tailori, tapi Puangnge tailori. Tapi engka pa ya, engka metto tu yaseng makkada amalan-amalan sehingga iyaro Puang Allah Ta'ala napaturungi akkamasena lokki idi atae. Iye. Nah, jadi kembali saya ingatkan jamaah yang dimuliakan makkada, aja na tolo massempajang bere jama, nasaba narekko iye yakkattai 27 derajat. Kenapa? Siddi lagi derajat de nairisseng makkada siaga iganna. Apalagi 27 nasa gurutta ke nambu dalle. Gurutta makkada iye. Jadi, aja talao, aja battuanna padecengi niatta. Iyatu nappai makkada, iyatu nappai makkada, amma memani cinna, amma elo'ta. Battuanna ada, iya ko engka gaga yakkattai mesti ipalisu jolo ri Puang Allah Ta'ala. Ketika kita mau berangkat ke masjid, kita niatkan bukan karena pahala yang kita kejar, tannia appalengngi ilallu 27 derajat, nasa isiddi lagi derajat de narissa makkada maga tal maga loppona, tapi yang kita inginkan rio simatana Puang Allah Ta'ala. Ya, riona Puang Allah Ta'ala. Nasaba narekko riona na Puang Allah Ta'ala ilolongeng, fa idza ahbabtu kuntu lahu sam'an wa basaran wal fuada. Nah. Jadi narekko makkeda Puang Allah Ta'ala, narekko upojini naseng atakku, iyaro paringkalinganna iya'na okkoro. Kemudian iyaro pakkitanna iya tona okkoro. Kemudian iyaro atinna iya to okkoro. Battuanna iya okkoro tannia za'na Puang Allah Ta'ala okkoro. Iya. Tapi akkamasenana, petunjuknana, sifa'nana, Sipa makkisipa ipusipa. Iyana? Artinya apa? Makkada, iyako napojini Puang Allah Ta'ala, iyaro pakkita matatta engkani yasengnge petunjuk pole ri Puangnge, gangkanna narekko anu makallai melo nita, tappa matteru napakepejja matanna. Iya, matteru napakepejja matanna. Kenapa? Karena sudah dituntun oleh Allah. Tapi narekko napessu tuntukki, ipakepejja mo matae, tapi ipakkui cedde mata, bukai makkui. Ya, seperti itu. Nah, jadi itulah bedanya. Jadi wedding tu ipurasa-rasai cedde makkada, oh, engkana kasi ka pappojinna. Mo mappadami kama-kamai loppona, engka mo pappojinna Puangnge. Mo mappadami kama-kamai loppona. Tapi aja tosi na idi makkada iya napoji na Puangnge. Iya tosi ko idi makkada napoji na Puangnge, magi napojiki Puangnge? Ai, ka iya maraji na misalnya lo masigi, tidak boleh. Itu disombongan namanya. Iya. Okko mettomi aleta ipurasai yasengnge napoji Puang Allah Ta'ala ketika ada perubahan. Ada perubahan dalam tingkah laku, ada perubahan perbuatatta yang selama ini wedding jai tuli naceri-naceri ambo anakna. Nasaba maddibolani iyaro yasengnge akkapappojinna Puang Allah Ta'ala, dena namaladde nanoko ambo anakna. Dena namaladde nanoko. Seperti itu. Nasaba kenapa? Nasaba karena ada perubahan dalam hidupnya, engkani pappoji simatana Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyako napojini Puangnge, maka insya Allah perkataan kita akan dituntun oleh Allah, pendengaran kita akan dituntun oleh Allah, penglihatan kita akan dituntun oleh Allah, bahkan kolbu kita, atitta natuntu Puang Allah Ta'ala. Ya, terakhir, nah, salawat ni. Nah, ini amalan. Ya, ero nange paletturaki. Makkada, yako purani massempajang, tabacai apa kami, kapan-kapan waktu. Nasa cicemmi je ibaca sesso iya cicemmi. Cuma tasappai wattutta pura massempajang, iya engka waktu-waktu tannatta. Artinya ada waktu luang untuk meluangkan zikir ini. Iyako wattu subuh pale'na ibaca, wattu subuh. Iyako loro ki sibuki, assara de, assara ni baca. Ye, seperti itu maksudnya. Jadi, makkeda to ri panritata, amalkan la ilaha illallah malikil haqqul mubin. Wakki siratu ibaca ero. Ye, la ilaha illallah malikil haqqul mubin. Iya kanja'na ipasitujui, ipasitujuangngi ikarawa iyaro aga senna di jantung kita itu. Iya, ku yesi melo ibahas malampe situ, apalagi mana nih? Masalah ni aja nih bahas jolo iyaro. Istilahnya insya Allah talolong ammo tu matu. Kenapa di sini dipegang? Bettuanna munri piro. Ye, takkatenni ye tujunna jantutta. Nah, iyaro metto-metto iyaro. Iya, nasaba, ai, aja na malampe ladde ku bahas iyaro. Iya, lampe ladde. Jadi iya kanja'na takkatenni tujunna iya jantungnge, nappa ibaca la ilaha illallah malikil haqqul mubin 100 kali. Narekko narapini 100, ibacini Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Gannai 101, setiap sisemi ibaca dan nasiessoe. Yang penting puraki massempajang, cari waktu yang luang setelah kita setelah sholat, nappa ibaca iyaro, insya Allah. Yang pertama aga, de wattuanna, de na panrasa-rasaki Puang Allah Ta'ala, de na pakkasiasi ko lino. Lalu kemudian naukkariki pintu suruga Puangnge, natuturaki pintu neraka, nasaba pappojinna nennia akkamase simatana Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sini tomatoakku yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan ini ada manfaatnya untuk kita semua. Insya Allah kita senantiasa diberikan istiqomah di dalam hati kita. Narekko engkani lunra'na yasengnge teppe, engkani lunra'na yasengnge tau, taparakaini lunra ero, gangkanna tapapolei yasengnge ibadah, termasuk suju'e lahir batin menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan insya Allah kita akan senantiasa menikmati lezatnya iman itu dan ketakwaan itu. Nawerekki Puang Allah Ta'ala anyamang-nyamang ko lino, termasuk anyamang-nyamang esso ri munrinna Puangnge. Mungkin cukup sekian yang kami sampaikan kepada kita semua. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Jika ada kekurangan, kami mohon dimaafkan. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.